Þetta er að standa þig vel. Já, já. Og býr nú hérna við hliðina. Heldur að þú getur nokkuð talað við hann? Þið eru bræður eða ekki? Við Kitty tölum ekki saman. Og sigurvegarinn í ár Kristinn Böðvarsson með rútingsbrota. Riðuveiki komin upp á bænum Bólstað í Bárðardal. Þetta í fyrsta sinn sem veikin kemur upp í dalnum. Þeir telja að samgangurinn sé það mikill. Ef ég að útrýma veikinni, þá verður það skera allan dalinn. Kitty, þú verður að hjálpa mér. Þeir eru að koma.